أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀайшатидасан бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ бицунеб буго, 40 сон аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀараб мехаца, гьеб гӀелалде, нилъеца бицанха, гӀараб мехаца аварагасухъе авараглъи кьуна рещтӀана, ай Къуръанха. Гъоб авараглъиялъул авалго сундасан байбихьарабали бицунеб батила, ГӀайшаца бицунеб буго, байбихьизего байбихьанила, БетӀергьан Аллагьас гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хира гьавизе бокьараб мехаца, гьесдалъун нилъер умматалъе рахӀматги бокьараб мехаца, вообще гьесул авараглъиялъул байбихьи бугила, леб Къуръан рещтӀине цебе ритӀухъал макьаби рихьизе лъугьанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьаб 40 соналда цебеха, 40 сон гӀелалде цебе. Гьеб бугила вообще гьелъул байбихьиго, уже ритӀухъал макьаби рихьи. Аварагасда бихьулароанила, абулеб буго ГӀайшатица, макьу, гьеб гьагъаб рогьел кинго гьагъула, бецӀлиялдаса, рогьел, бецӀли инабулаха рогьалица. Гьеб гвангъун гьелъулъ чиясул щаклъи букӀунареб гӀадилан, гьадин щаклъи гьечӀогун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, рихьарал гьал макьаби унлъулаанила. Гьедин ритӀухъал макьаби гьеб бугила тӀоцебесеб авараглъи байбихьи аварагасул макьаби, рекӀелъ гъоса рихьарал макьилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Киналго макьаби гъоса рихьанха, жиндиего захӀмалъи ругел макьаби гъорихьа аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги жаниб, цинги захӀмалъи гурел, цинги рохалил рихьа кинабго бихьараб унлъулаанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Къади ГӀиялица, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, щайила гъоб макьабадалъун байбихьараб хӀикмат халкъ бицунеб буго Къади ГӀиялица, аварагасе гъоб макьаби рихьиялдалъун вообще авараглъи аварагасул байбихьиялъул хӀикмат бугила, цо букӀа-букӀалъан вахъун, гъов малаик, Жабраил малаик гъов авараглъиги босун, ай вахӀю, Къуръанги босун, вачӀун гуртӀизе, вачӀинаредухъа. Щай гъоб гьеб мехаца гъодилан цо букӀа-букӀалъан вахъун гъов вачӀани, обычный чиясул къуваталда гъов хӀехьезе кӀун гуртӀиялъ, малаик гъодин вачӀин. Щайгурелъул, абулеб буго, чиясул къуваталда хӀехьезе кӀоларила малаик вихьи. Малаик вихьи, жиндирго Аллагьас жив вижараб унго-унгояб сураталда гъов малаик вачӀинчӀо гьединха. Цоги сурат босун гъов вачӀана гьединго, инсанасул къаркъалалда къуваталда хӀехьезе кӀолареб малаикасул гьаракь рагӀи. Гьединго гъос бицунеб жоха. Гьелъ макьилъ, гьединанго макьилъ гъов хадубги нилъее бачӀана, Жабраил малаик вачӀана аварагасул макьилъха, макьилъ хӀадуриха, хӀадуранила гъов гьеле гьелъ гьалде унго-унго макьилъ гурогун гӀакълуялда авараг вугев мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов вачӀанида гьелъ, башвана тӀоцебесеб макьабадасанха. Гьеб макьаб гьесул кӀанила гьелде хӀадури. Гьеб бугел гьелъул хӀикматха. Цинги малаикзаби, цо гӀалимас абулеб буго, Аллагьасул кӀудияб рахӀмат бугила нилъее, гӀадамазеха, нилъеда малаикзаби рихьулареб букӀин. Гьел рижараб сипаталда нилъеда рихьулареб букӀин, гьел щайгурелъул гьел жо ругила кутакаб нилъеда гӀакълуялда жаниб борцине кӀолареб берцинаб сипаталда жо ругила киналго малаикзаби, гьел нилъеда рихьулел рукӀараани, нилъер рухӀ бахъилаанила. Гьелъул гьезул берцинлъиялъха. ГӀалкъамат бин Къайс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьес бицунеб буго, вообще аварагзабахъе гьединго тӀоцебе бачӀунеб жо бачӀунила цин макьилъ. Гьале нилъеца бицунеб гъол хӀадуризеха, макьилъ бачӀунила. Жо гъозул ракӀал гӀодоре риччан рукӀине хадуб рещтӀунила вахӀю уже. ВахӀю уже макьилъ гуреб, уже макьилъ гьечӀогун гӀакълуялда чи вугеб мехалъха. Гьадин хӀадурун, макьилъ гъобги хӀадурун, гьагъадинанха. Щайгурелъул цинги аварагзабазул макьаби, гьеб ритӀухъал макьаби рукӀунаха нилъеца нилъер аварагасул ГӀайшатица бицухъе бицарал. Гьел цинги гъол шайтӀаниял макьаби, цинги расги гурел макьаби рукӀунаро аварагзабазул макьаби. Щайгурелъул гьел шайтӀабазе нух гьечӀо аварагзабазде тӀаде макьилъ гъозда батӀа-батӀа бихьизабизе. Гъозда бихьулеб жо гьагъабги, гъобги вахӀю Аллагьасул рахъалъан гъозе бачӀарабха. Гьезул щайгурелъул гьезул нур, ракӀал нуралъул рукӀунила аварагзабазул, гьезда цинги, гьезда макьилъ бихьараб жо унго-унгоги гьелдалъун хӀукму гьабулел. Гьелъе макьилъ гъозда бихьулел руго Аллагьасул рахъалъан бачӀунел ругилаха кинаб. Гьанже гьеб макьаби цо гӀалимас абулеб буго, вацал, анлъго моцӀалъ рихьанила аварагас. Макьилъ гьеб вахӀю, динго Жабраил малаик макьилъ вачӀин бихьанила, анлъго моцӀалъ букӀанила, 40 сон гьезан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гьеб байбихьизеги, макьаби рихьизеги аварагасда башванила РабигӀул-аввал, ай живго гьавураб моцӀ РабигӀул-аввалалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадув Аллагьас вахӀю гьабун уже Къуръан рещтӀанила унго-унго, якъзаталда кьижун гьечӀогун аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, Рамазан моцӀалъ. Имаму Байгьакъияс бицухъе. ХӀадис буго: «الرؤيا الصادقة من الرجل الصالح جزء من 46 جزءا من النبوة». Гьаб гӀемер дандчӀвалеб хӀадис буго, диналъул вацал, битӀараб макьуялъул, лъикӀаб макьу лъикӀав чиясда бихьулеб. Авараг гурехъ, абичин лъикӀав чиясда бихьулеб. БитӀараб макьу гьеб бугила авараглъиялъул 46 бутӀаялъул цояб бутӀа. Цо гӀалимас абула, магӀна щибила гьелъул? 46 бутӀаялъул цояб бутӀа гьаниб абулаги бокьарав лъикӀав чиясда бихьулеб лъикӀаб макьуха. Лъул магӀна бугила, гьелеб авараглъи кьелелде цебе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, макьилъ вахӀю бачӀана макьилъ анлъго моцӀалъ. 40 сон гӀун хадусан, авараглъи кьуралдаса, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Маккаялда вукӀана уже 13 соналъ, вас гьижра гьабун Мадиналде ана 10 сон, 23 сон гьечӀищха авараглъи, аварагасда вахӀю рещтӀунеб букӀараб. Гьелеб общий, гьелеб анлъго моцӀ макьилъ гъосда вахӀю бачӀунеб букӀарабги, 23 соналъ унго-унгоцинги макьилъ гурого вахӀю бачӀунеб букӀараб, кинабго заманалъул, цинги гъоб, именно гьаб заман бугила 1,46 часть, гьелеб анлъго моцӀха. Гъосда макьаби рихьулел рукӀаралха. А 23 сон гьечӀищха, гъолъул 46 бутӀалъул цояб бутӀа бугилеб. Гьеб бугила гьелъул магӀна абураб жоха. Гьелъул магӀнагицин именно гъолугъоб аварагасул 46 бутӀа, лъул цо бутӀа бугила лъикӀав чиясда бихьулеб лъикӀаб макьуял абураб, ай гъоб аварагасда бихьулеб букӀараб макьуялда релълъун бугила. Сундул рахъалъан? Гъоб лъикӀав чиясда макьилъ бихьизабулеб цо балъголъиха. Ай, балъголъи, макьилъ цо жо бихьараб мехаца, хадуб гъобци унго-унго унлъараб мехаца, балъголъи гьечӀищха? Макьилъ бихьана гъосул, унлъана. Бан гъоб аварагзабаз букӀараб гьадинаха. Гьеб бугила гьелъул магӀна. 46 бутӀалъул цо бутӀайилан абурабха. ЛъикӀав чиясдаги гъодилан гъоб аварагзабазул гьадин унлъулел, цинги хӀакъал макьаби рихьулел абураб жоха. Гъоб 46 бутӀалъул цо бутӀайилан абураб жо аварагасул 23 соналъул гъоде данде ккун 1,46 час бугила гъосул анлъго моцӀ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гъосда гъоб макьилъ вахӀю бачӀунеб букӀарабха. Гьелцинги гьелъул хӀакъалъулъ аварагасги хадуб абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жив жинда хадуб авараглъи букӀине гьечӀо. Гьеб нилъеда лъалаха ахирисев авараг вукӀин. Амма аварагас абулеб буго, рохел бицунеб жо. Жив гьаб дуниялалдаса ун хадусанги букӀине буго, хутӀизе буго рохел бицунеб жо нахъе. Ай, рохцинги аварагас бицунго щиб жо, рохел бицунеб жо макьаби. Уял макьаби лъикӀал чагӀазда рихьизе ругел. Гьеб бугила рохел бицунеб жо абулебха. Цинги гьалъул хӀакъалъулъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо чи, Абу Къатадатул Ансари радияллагьу тагӀала гӀангьу вачӀун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе: «Я Аллагьасул Расул, — абула гъос, — жинда макьилъ макьу бихьанила цо жо унтизавуравха, квеша макьуха». Аварагас гъосие абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «ЛъикӀаб макьу Аллагьасдасан бугила, квеша макьу шайтӀаналдасан бугила. Дуда дуего бокьулареб цо лъикӀаб гуреб макьу бихьараб мехалъ, дуца «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» ила абейила, хӀинкъун ворчӀуларищха чи, ворчӀараб мехалъха, цинги дуца квегӀаб рахъалъе лъабго нухалъ хӀацӀуги туйила. Дуе квеша макьулалъе дур ракӀ къвакъвазараб дур макьу дуе зарал гьабиларин. АгӀузуги бахъун, хӀацӀу квегӀаб рахъалъе тун. Гьанже хӀикмат квегӀаб рахъалъе туялъул, гъоб шайтӀан гӀодобегӀан гьабизе бугила хӀикмат. Гъоде туялъ гъоб гӀодобегӀан гьабизе бугила. Цоги риваяталда абулаго, нужеда цоясда бихьана вукӀун макьилъ нужее бокьулареб жоха. Нужеца агӀузу бахъе, ай, агӀузу буха Аллагьасдасан цӀуни тӀалаб гьабе, нужеца цӀуни тӀалаб гьабе Аллагьасдаса гьеб макьуялъул квешлъиялдасаги шайтӀаналдасаги. Мисалалъе, «АгӀузу биллагьи мин шарри ма раайту», дица цӀуни тӀалаб гьабула БетӀергьан Аллагьасдаса дида бихьараб гьаб макьуял квешлъиялдаса ва мин шарри шайтӀани, гьединго шайтӀан квешлъиялдаса. Гьединго лъабцӀулцинги гъодин нилъеца цебе цохъе лъабцӀул квегӀаб рахъалъе нужеца туй. Нужеца цинги абулаго хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогӀаги мас гьеб квешаб макьу цогӀаги чиясе бицинеги бицунге. Гьединги гьабе, бицинеги бицунге. Нилъеца цин кутакалда бицунха, хасго квешаб макьу бихьараб. Бицинеги бицунге, гьелъ нужее зарал гьабиларо. Цоги риваяталда буго аварагас, гъолъ туркӀизабун макьилъа вачӀарав маса макьилъа хӀинкъизабун, кинаб положениялда мун кьижун вукӀун ватаниги, гъодурго положение хисела цӀидасан кьижунаб мехалъ, гъобдилан гъоб абизеги абуха. Мисалалъе босани, хьибилалъ кьижун вукӀун ватани, чехьа тӀаде кьижелаха. Гьединан цоги риваяталда абулаго, тӀаде вахъа, как бай. Ай, гьеб букӀина цинги сабаблъун дуда, дур макьилъ бихьараб квешлъиялдаса мун цӀуниялъедаха. Гьединаб буго макьуялъул хӀакъалъулъги аварагас абула. Имам Бухарияс хӀадисалда абулаго, нужеда цогӀаги маса бокьулеб макьу бихьани, гьеб бугила Аллагьасдасан нужеца Аллагьасе рецц гьабейила. Гьебги нужеца бицейила, гьеб бицине бегьулила нужеего цо вокьулев чиясеха. Цо нужедехунго хӀасад гьабулев цо гьединав чиясе гуребха. Цин нужеда гьеб гуреб цоги цо квешаб макьу бихьани, гьеб шайтӀанасда бугилаха, нилъеца гьелъул бицанаха, киналдасан щиб гьабулебалиха. Фахруддин Разияс бицунеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, квешаб макьу, квешаб нилъеда бихьараб макьухъ улъизе, квешаб макьуги ресугелъулха, нилъеего цо хьезебги заралги бихьизе ресугел нилъеда макьилъ. Гъоб квешаб макьу, ай, гьелъул асар, нилъеда гъоб макьилъ бихьун хадуса, мисалалъ, нилъеда цо жо ккезебги жо унебги батаниха, гъоб гьагъаб нилъеда бихьараб нилъеда ккезебги жо гьагъаб квешаб жоха ккезебги, гьеб квехьго кколел нилъее гъобха, абулаго Фахруддин Разияс. А лъикӀаб макьу нилъеда бихьараб, гьеб цинги цо гӀемераб, пуланаб гӀемераб заманалдасан ккезе ресугилан нилъее. Щайила гъоб квешаб макьу гьеккун нилъеда ккезе ресуги, бихьизе ресуги нилъедаха. Щайгурелъул нилъеда гъоб квешаб макьу бихьани макьилъ. Ай, квешаб нилъее гъоб, гьанже унеб макьу нилъеда бихьуго, нилъеда бихьизебги жо, гъоб нилъеда Аллагьас лъазабулеб гьечӀищха нилъее бихьизебги жо нилъеда. Нилъеда цо квешаб жо бихьизе Аллагьас хъван батани, гъоб квешаб жо бихьизе заман гӀагарлъараб мехалъ Аллагьас бихьизабула нилъеда. Щайгурелъул гъоб бихьизеги гьабун хадуб гӀемераб мехалъ цо ракӀбакъвай халалъун гурцӀи нилъеда. Гьеб цо къокъаб заманалда бихьизабула нилъеда. ЛъикӀаб макьу нилъеда бихьани, лъикӀаб нилъеда Аллагьас нилъее хъван батани, макьилъ нилъеда бихьизе бугеб гьабулаго Аллагьас, наоборот, Аллагьасул халат гьабулила, гъоле гъоб рохел, гъоб лъикӀаб макьудаса нилъеда халат букӀин. Гьедин абула Фахруддин Разиясха. Ну, гьеб бугила гӀемерисеб букӀунебха. Чанги квешаб макьуги букӀуна, квешаб бихьараб цо гӀемераб заманалдасан жиб унлъулебха. Мисалалъе, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ бихьана ЖагӀфару Садикъица бицунеб, радияллагьу гӀангьу. Аварагасда макьилъ бихьанила гьой, гъоб чараб гьойха бихьана аварагасда макьилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, аварагасул би чагьула. Аварагасул би чагьула. Цинги гьеб гьой букӀанилаха, гьеб чараб гьой букӀанилев Шаммар бину Зил Жавшан, ХӀусен имам чӀварав чи. Гъов вукӀанила аварагасда вихьарав макьилъ. Жинца ХӀусен имамасул бетӀер къотӀарав чиха. А гьеб макьу бихьун 50 соналдасан ккана гьагъаб иш ХӀусен имамасеха. Гьединги букӀине ресугила, а доб нилъеца бицараб бугила гӀемерисеб, жиб ккезе ресугилха. ГӀамир бин ШурахӀбил, радияллагьу гӀангьу, гьас бицунеб буго, аварагас абунила Хадижатиде, жив цо гӀадан чи гьечӀеб мехалъ, жо макьаби жо рихьулеб мехалъ аварагасда. ГӀадан чи гьечӀеб бакӀалъ жив вугеб мехалъ жинда рагӀунила гьаракь, «Я МухӀаммад, я МухӀаммад», – илаги абунха. Жинда чиги вихьуларилаха. Цоги риваяталда абулаго, жинда цо нуру бихьулила балагьараб мехалъ, ай, макьилъ гуребха, унго-унго. Цинги жинда гьаракьги рагӀунила гьединго, батӀа-батӀилан, «Я МухӀаммад, я МухӀаммад», – абулеги цоги-цоги гьаркьалгиха. Жив хӀинкъун вугила, Аллагьас гьагила абулаго аварагас Хадижатиде гьаб ишалдаса, гьаб жинде кколабги жоялдаса, гьадинаб жинда гьаркьал рагӀинги жогиха. Гьалдаса жив хӀинкъун вугила. Цоги риваяталда абулаго аварагас, валлагьила, Аллагьас гьагила, гьел ханчазде гӀадиланги, гьел палихъабаде гӀадиги жинди ццин бахъун батиларила, ццин бахъунарила цогӀаги жоялдеха. Жив хӀинкъун вугила, жинда гьал рагӀунел жоялдаса живги цо палихъан ватилевин. Гъосул абугила, ай, гьасда ккунха, гъоб цинги, гъоб жинде гьаракь гьабулеб батилин цо женха. Ялъуни щайгурелъул хъанчалги, гъол хъанчада жанирги, гъол жал, гъол хъанчал гьечӀищха гъол къурайшазул, гъолда жанир гъол жундулъун анила. Гъол цинги гъол гъозие хъулухъалев чагӀаде гъол жанисан жундул кӀалъаларила, гъозда ккун цо хъанчал кӀалъаларилаха. Цинги гьединго гъол палихъанасухъеги нилъеца бицанха, жундул рачӀуна зодиса хабарги босунха. Гьел цин жив хӀинкъунгила абула аварагас. ХӀинкъунгила, цинги гьединго цоги риваяталда абула жив цо жундуца ккун ватилан жив вугоян. Хадижаца абула цинги гьедин гьечӀила гьеб. Я жиндир вацгӀавила абуна Хадижаца гъослъеха. Аллагьас гьединаб жо дудалъун гьабуларила, щайгурелъул Аллагьас гьагийила, дуца мун вугила аманат тӀубалев, дуца цинги гӀагарлъиги щуго гьабулила, дуца битӀарабги бицунила, дур берцинал тӀабигӀаталги ругила. Ай, гьединал тӀабигӀат бичӀчӀинабула Хадижат, гьединал тӀабигӀатал ругев чиясдехун нух щайтӀаналъул букӀунаро, Аллагьас мун цӀунула. Гьедилан ракӀалде ккана аварагасул гьаркьал рагӀунеб мехалъха. Хадуб гьадинав вугеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас бокьизабуна аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, халват, ай гӀадамалдаса рикӀкӀалъи. Бокьизабуна, ай халватлъиялъул рекӀее рахӀат щолеб, кинабниги гъол квешлъиялдаса рикӀкӀалъи, гӀадамалдаса рикӀкӀалъи гьеб бокьизабуна. Щайгурелъул гъода жаниб зикруялда даимлъиги, ракӀ бацӀцӀалъиги, ракӀалда нур байги кинабго жо букӀунха халваталда жанибха. Цинги гьеб мехалъ уже аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, гьеб гӀан бокьулеб жо букӀинчӀила Аллагьас. ГьедигӀанги хира гьабуна аварагасе живго вукӀин. Гьевги цинги унаанила халваталде доб ХӀираялъул нохъоде. ХӀираялъул нохъоде унанила, гьеб буго гьеб мегӀералда бугеб нохъо, ХӀира жинда цӀар бугеб. Гьеб мегӀерги бугила авалаго аварагасде, гьеб ХӀираялъул нохъоги мегӀерха, жинца ахӀи гьабураб: «Я Расулаллагь, илайя, я Расулаллагь, жинхъе мун вачӀа, я Аллагьасул Расул», абураб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Сабирила абураб мегӀералда тӀад вукӀараб мехалъ, Сабирила абураб мегӀералъ аварагасде абунила, жиндаса мун гъоркье рещтӀайила. Жив хӀинкъунгила, мун жинда тӀаде чӀвани, жинде гӀазаб кьелеб БетӀергьан Аллагьасила. Гъодила гъо жиндаса гъоркье рещтӀайила абда гьаб мегӀералъ ахӀана аварагасде: «Илайя, я Расулаллагь, жинхъе мун вачӀайила, жинде тӀаде вахайила». Гьеб мегӀер бугила гьеб, гьениб бугеб гьагъаб нохъо бугила гьаха. Гьанже гьенив гьев авараг гьенивеги ун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гӀибадат гьабулев вукӀуна. Чанго сордоялъ гьенивеги ун. Жиндего гӀураб квенги босун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьенивго чӀун вукӀуна. Ва квен кьвараб мехалъ рещтӀуна гӀодове, нахъе квенги босун нахъе тӀаде вахинеха. Гьанже гӀалимзабаца бицунебго, об цо дова чӀеялъ чан кигӀан къола гъосда бабараб кӀараб гьеб цо мухӀканаб жо гьечӀелъулха. Цо-цо меца лъабго къо балаанила, цо-цо меца анкь балаанила, цо-цо меца моцӀ балаанила. Гьаниб батӀа-батӀа хилафал руго гьазул, гьаниб гьаб хилафалъе цо общий щиб буго, диналъул вацал, цо моцӀалдаса тӀаде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, байчӀила нохъода жанибха, дова доб гӀибадат гьабулха. БайчӀила, гьаб гӀадатго букӀанила, хӀанчи гьаниб лъе абунаха аварагасе бокьизабунила, вообще халватха, кутакаб гьениб цо гъоб бокьулеб жо букӀинчӀила, цевеги, хӀанчи гьалде цевеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дове унев вукӀунго гӀибадат гьабизеха. Ну, гьаб салалъ гьеб гӀан бокьулеб жо бокьизабуна кутакалда Аллагьас гьесиеха. Гьелъ гьезулго гӀадатго букӀанила моцӀалъ дора чӀолеб. Просто моцӀ баланила доба. Гьаб лъабго ялъун анкьила абураб жо бугила, мисалалъе, моцӀалъ дове арав лъабго къосан лъугьана квен. РещтӀунан гӀодов квенги босун тӀаде вахун анила. Гьедилан моцӀ гӀоланила дубаха, а моцӀалъ тӀаде баларуанила дуба. Гьеб бугила цо общий хилафазулго цо гьеб данде бачунеб жоха. Цинги гьеб гьесул цадахъ босулеб жоги букӀанила, батӀа-батӀа риваятал ругоха, цо гьуинлъи, ролъул гьабурабха, гьуинлъи, нах цадахъ босуланила абураб буго. Гьебго цинги гьан, чамасдак, доба букӀун, гъоб цадахъ босун абулебги буго гӀалимзабазул. Гьедилан гьениве хьвадана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьесухъе хӀакъаб Аллагьасул рахъалъан Къуръан бачӀинегӀан Жабраил малаикасха. Гьедилан гьев ХӀиралда вукӀараб мехалъха. Именно гьебги нилъеда доба бицараб гьаб Рамазан моцӀалъ бачӀана аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ГӀубайд бин ГӀумайр, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀабас бицунебго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб ХӀиралда вукӀунаанила, гьале гъоцин цебеги авараг гъове хьвадуланила абураб жоха. Гьеб ХӀиралда гьединан гӀаделла, гьединан гӀибадат гьабизе дове авараг унанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щияб санаяб цо-цо моцӀ. Цо моцӀ. Цинги гьенив гьев вукӀунанила, гьеб именно, гьаб цинги именно цо аварагас байбихьараб рикӀкӀула Аллагьго хӀадисалда жаниб. Гьеб цебе жагьилаб заманалдаго гъоб хъанчиял лагълъи гьабуларел къурайшияца гьабулеб букӀараб жо ккелеб. Нилъеца рицинчӀищха, чанго рукӀана хъанчиял лагълъи гьабуларел гӀибадат гьабулел къурайшиялха, гӀарабалха. Гъоз гьабулаан гьудин цебе, гьагъаб именно хъанчиял лагълъи гьабулареб къавмалъха, къурайшиязул цо соналъ жо цо моцӀ гьагъадин отдельно чӀезеги чӀун гӀибадат гьабуланила. Цинги гьеб гьезул гьелъие нух лъуравги вугила, тӀоцеве гъоб щиб гьениб гӀибадат гьабураб гьеб ХӀираалда жанив аварагасул кӀудияв эмен ГӀабдулмутӀалиб. Ибну Асирица абулаго, гьев вугила тӀоцеве гьеб ХӀираалда жинца гӀибадат гьабурха. Именно гьагъаб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехаца вахунаанила гьениве ХӀираалъул нохъолде мискинзабазе, гьемаца садакъаги гьабулан, гьемаца гъоги кваназаруланила. Цинги гьелда хадув гьебго хъанчиял лагълъи гьабуларелги гьесда нахъе лъанилаха, мисалалде, Варакъат бину Навфал, нилъеца бицараб цеве, цинги Аби Умайят бин Мугъират, гьелго хъанчиял лагълъи гьабуларел рукӀарал. Гьелги гьедилан гьезги гьабуланила, именно гьагъаб Рамазан моцӀалъ. Гьедилан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабуланилаха, гьедилан гъосда нахъе лъун, гьедилан гьабсагӀат цинги Аллагьас кутакалдаго рокьи бижинабуна аварагасул гъове иналъеха, гъоба чӀеялъеха, кутакалдаго. Гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьенив чӀана моцӀалъ, гьенире рачӀарал чагӀазе садакъаги кьун, гьанже гьаниб хадуб бачӀунеб жоялдасаги бичӀчӀуна, гьеб мехаца гъодилан гъоб именно моцӀ, мисалалде, ГӀабдулмутӀалибица цо нухги лъун гӀибадат гьабизе доре гъол хъанчиял лагълъи гьабулел ракӀарул рукӀиналъ доре гъол мискинзаби рачӀунел рукӀун руго. Кумек гьабунха. Гьединацин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀуба кьолаанила жинхъо бугеб жо, гьелцинги цо-цо гъол рачӀинчӀеб мехаца авараг анкьица хутӀуланила тӀуба квен лъунчӀого, гъоло рачӀараб мехаца жинхъо бугеб жо лъугьинабун цо лъабго къоялда, мисалалъе босани, квен лъунан аварагасул нахъе вачӀун цӀидасан цинги квен босуланила хос. Гьанже гӀибадат щиб гьабулеб букӀарабила абуни аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доба пикру гьабуланила буго цо версиялда, гьаб Аллагьасул махлукъаталда пикру букӀанила, гьаби букӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀибадат дова вукӀараб мехацаха. Цоги риваяталда абулаго, зикруялдалъун букӀана, ай Аллагь рехсоланила. Цинги цо-цо тӀахьазда гьаб кьучӀалъун рикӀкӀуна буго. Цоги риваяталда цоги абулаго, цоги риваяталда абулаго, Ибрагьим аварагасул шаргӀ, Ибрагьим аварагасул дин гьагъаб гьабулан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги риваяталда Муса аварагасул дин гьабуланила, гьаб нилъер МухӀаммадияб умматалда жанир Муса аварагасул диналда рукӀарал насх гьарурал, отменить гьарурал жо хутӀизегӀан. Гъол гурел цоги гьагъаб Муса аварагасул дин гьабуланила. Гьебги буха. Цинги цоги буго вообще цере рукӀарал гъол хӀакъал диназул гъоба жаниб, нилъер диналда жаниб насху гьабичӀогун хутӀарал гьагъал жал гьаруланил абулебги бугоха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мехаца доба. Гьединан гьенив хьвадилаго, диналъул вацал, гьелъулги гьанже гӀемерал батӀа-батӀал риваятал руго гьаниб, гъобго нилъеца цебе дова вугеб мехацаги, аварагас бицунаго жинда макьилъ вачӀана жинда авараг Жабраил малаик, гьенив ХӀиралда вугеб мехацаги, гъоба макьилъги абуна, нилъее гьанже бициневги хадуб гӀакълуялда вугеб мехаца абулеб гӀадин дуца цӀале. Гъоб кагътида Икъраъги хъван вачӀана жинда, Икъраъ тӀоцебесеб сурабги хъван макьилъ. Дуца цӀале абуна, гъобаги аварагас гьесде абула жинда гьеб цӀализе лъаларила. Гьединго гъос данде къала гъов, гъобакӀацин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги риваяталда гъодинанго лъабцӀудан къана макьилъ ворчӀула авараг, хӀинкъизеги хӀинкъуха. Гьедин макьилъги бихьула аварагасдаха. Гьадилан жиндего унго-унго якъинаталда ккезе бугеб жо доба. Цоги риваяталда буго гьаб ахирисеб гьадинан дове инаго, цадахъ Хадижатги йикӀана гъосда. Ячун дуе ХӀиралдеха. Ячун дуе Хадижатги йикӀана цадахъ. Гъоб ХӀиралъ нохъодаса къватӀивего вачӀун дов мегӀералъул рагӀалда вугеб мехаца, зодуе валарав чи гьедиланго ахӀи-бакъ рагӀанила аварагас гьеб мехаца, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, балараб мехаца Жабраил малаик лъанила гъосда. Бицунаго аварагас: киве жив валагьаниги, кинаб рахъалъ валагьаниги, Аллагь кӀудияв, Аллагьас вообще кӀудияв махлукълъаха бижараб малаикзаби, киве жив валагьаниги, жинда гъов вихьанила. Гъодилан добагицинги зодибги гьагъабаги гъоб тӀанчида, гъоб Икъраила хъвараб жо жинде цӀалейила абунила гъос, добагиха, зодиб жинда вихьараб мехацагиха. Гьеб мехалъ цо Хадижатги йикӀанила цадахъ. Гьанибцинги риваяталда рекъон, гъов вачӀине кватӀараб мехаца Хадижатица гъосда хадур чагӀи ритӀула, Маккаялде хӀатта щола гъосда хадур гъов авараг валагьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. РачӀуна нахъе ватичӀарав гъовцинги, гъоваса ун ватилагиян Хадижат нахъе Маккаялде уна, гъов имазалазул гъое уна Хадижат, вуго дов аварагила ватуларо, цӀидасан ритӀула нахъе ХӀиралде вачӀун ватилан гъолагиян нахъе чагӀиха Хадижатица. чагӀарха вуго дова вачӀун кканха. Гьединанцинги ватун вуго вачӀун, гьаб жоги бицуна Хадижатица гъосдеха. Гьаб жоги бицун, гъосе гьадинан жинда гьадин макьуги бихьана, гьадинан жив уже гьаниса гъудилан гъуватичӀеб мехалъ Хадижат ун уже Маккаялда йикӀунха. Дове вачӀин гьал макьуги бицуна Хадижат дов. Риваяталда абулаго цинги гьабги бицанила, гъо Варакъат ибн Навфал лъагьулев ва гӀелму лъалев уци Хадижат, Хадижат гьадинал макьаби рихьана аварагасда кканха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъобаги абуна гьев чи Жабраил малаик вуго, Муса аварагасда вачӀунев вукӀарав, гьевги гьаб умматалъул гьедизе ккедун авараг вуго гьенибги абунила. Гьединаб риваятги буго, жеги якъзаталда гьасухъе гъов Жабраил малаик вачӀине ккарабха. Гьанже гьебго ГӀайшаца бицунебго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, доба началалда бицараб гӀадинан, вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асухъе гъов малаик радакье. Ай, понедельникалъ радакье. Ай, живго гьавурав, авараг понедельникалъ гьавунаха, гьебго гьавурав, понедельникалъ Рамазан моцӀалъул вачӀанила гьесухъе гъов, аварагасго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосги абунила цин гьаб уже унго-унгоха. ВачӀана, абуна, икъра ила, цӀале. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда цӀализе лъаларила. Гъос аварагас бицунеб буго, цинги ккунила гъос бакьулъа, бакьулъа ккун данде къанила. Цоги риваяталда гъос габур къанила данде. Габурги ккун габур къанила дандеха, цоги риваяталда гьедин абула. Къанила кутакалдаха. Гьаб цоцазда гьал хабалъ хучӀо валидухъ гьадинаб кутакал гъос жо къанила, виччанила, виччазеги виччан цӀидасан абунила цӀале. ЦӀидасан абунила жинда лъаларила цӀализе. ЦӀидасан къанила, цӀидасан абунила цӀале. Гьеб мехалъги лъаларилаги абун, цингиги цӀидасан къазе къан абуна жинцаго вахӀю цебесеб аварагасе бачӀараб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Икъра бисми раббикаллази халакъ. Дуца цӀале, дур БетӀергьан Аллагьасул цӀаралдалъун, гьединав БетӀергьан Аллагь мун вижарав, халакъал инсана мин гӀалакъ, ва битӀинаб биялъул кесекалдасан, жив маниялдасан сверараб, гьелдасан инсан вижарав, гьединав цинги Аллагьасул цӀаралдалъун цӀале. Икъра ва раббукал акрам. Цинги, аллази гӀаллама бил къалам, гӀалламал инсана ма лам ягӀлам. Щуго аят Икъраалъул, гьел цӀалана Жабраил малаикас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, рекӀелъун. РекӀелъ уже щулалъана гъосул вахӀю гьабунаха. Гьеб жо ккана гьениб, аварагасул цинги гьеб вахӀю цебе бачӀин. Гьанчи гъоб хӀикмат щибила лъабцӀул такрар гьабун, лъабцӀул къай Жабраил малаикас гъов, гьеб цо бицунеб буго, цо рагӀа-ракьан щвеялъе гьабураб жо бугила. Цоги гӀалимзабаца абулаго, гъол лъабцӀул къаялъе бугила, гъов кантӀизе авараг макьилъаб гуреблъи. Гьаб унго-унго жинда гьаб кколабги жо букӀин бичӀчӀин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединанги абунила. Цоги имаму Сугьайлияс абулеб буго, гьелда жаниб цоги хӀикмат бугила, лъабцӀул къаялда жаниб гьанчо къайда захӀмалъи бихьилаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьеб бугила тӀоритӀил абула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго захӀмалъи бихьизе букӀин. Гьелда хадуб жинде бигьалъи бачӀинебги тӀаде. Уже аварагасда унца лъабго захӀмалъи бихьизе, тӀоцебесеб захӀмалъи Къурайшияца хадуб нилъее бачӀинебги авараг Бану Гьашимги Бану МутӀалибги аварагасул кӀиябго тухум кинабго къватӀибе гъой бойкот абе таби гъозеха. Рас гъозе бичичӀого, рас гъозухъа босичӀого, уже гъоб ракъуца хола, гьагъадинан гъоб гъоре Маккалъ къватӀиреги гъов рукӀин. Гьеб цо тӀоцебе гьеб бугила захӀмалъи, кӀиявлеб бугила. Нилъее динго бачӀине бугеб, кинабго гъол Къурайшиял данделъи авараг чӀвазе. Лъабавлеб бугила жинде бищун бокьулеб шагьаралдаса къватӀиве гъоз гъей. Ва къватӀиве гъов ва жанив чӀезе кӀвечӀо, аварагас гьижра гьабиха. Гьеб бугилаха. Гьанже гьебго нилъеца цебеги бицун ккара, гьеб вахӀю гьаб аварагасул рекӀелъа рехиладе Жабраилги Микаилги вачӀун цӀидасан аварагасул керенги ссун ракӀги чуранаха. РакӀги чурун, цинги вахӀю гьабуна Жабраил малаикас. Цоги бицунеб буго, Исрафил малаик, лъаб вахӀю аварагасе бачӀун 40 соналде цебе лъабго соналъ Аллагьас тӀадкъавун ккана Исрафил малаик аварагасда гъосде гьаб дун малъизе. Гьаракь рагӀунала аварагасда, амма Исрафил малаикасул черх бихьуларо. Гъодлан ккелан цебе лъабго соналъ гьадлан цо-цоккун, цо-цоккун хӀадурун гьаб дун малъун вукӀана Исрафил малаикас, гӀалайгьиссаламас, аварагасде. Гьанже хадуб нилъее гьаниб хадубги бачӀунеб буго, цо бачӀараб вахӀю лъикӀалан заманалъ къотӀула аварагасул. КӀиго или лъабго сон къотӀула вахӀю, Леб вахӀю къотӀараб мехалъ кӀиявлиги вукӀанила, Жабраил малаик вачӀичӀелъха лъабго соналъ вахӀю къотӀулха дусанги, гьеб мехалъги вукӀанила тӀадкъан Аллагьас аварагасда. Гьеб гьединабго аварагас гьаб дун малъизеха. Именно вахӀю гуро, цоги жоха малъизе. Гьанчи Ибну ХӀажарил ГӀаскъаланияс рахӀимагьуллагь бицунеб буго, гьаб именно аварагасе ккараб жо ва вахӀю байбихьи, мисалалъе, цин макьу, хадусан гьаб, хадуб гьал рещтӀинха, гьабги гьасул хаслъи бугила, ай цогӀаги аварагасе цебе гьадинаб вахӀю бачӀине цебе гьадинаб жо ккечӀила, цин макьу, гьалаб именно гьал ситуацияха, ракӀ суй, аб кинабго щибха, ккечӀила, гьабги гьасул вообще бугила. Гьанчи гьев гьеб аят цӀалараб мехалъ вачӀана гьеб бакӀалда сородизе щвана авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сородана, сородилаго вачӀана рокъове, Хадижатихъе рокъовего вачӀун, авараг ахӀдана цин: «Заммилуни, заммилуни», ай жинда тӀад жо бай, сородилев вукӀиналъха. Цинги бана тӀад жо аварагасда, гъов цо рукӀалида вачӀараб мехалъ, гъов щиб абуна, бицана Хадижате хабар, щиб ккарабали Хадижате бицана, цинги хадубги бицана, абуна аварагас, жив жиндаго хӀинкъун вуго. Ялъун риваят жиндирго гӀакълуялда хӀинкъун вуго. Гьанже гьалъул Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абуго, гьаб жо хӀинкъун вугил абураб жоялъул магӀна щиб, 12 батӀа риваят магӀна абун гӀалимзабаз бищун гьелъулъа цо кьучӀаб бугила, ай, цо унтулевин, хвел тӀаде бачӀинебин, унти даимлъилебин жинда баччизе кӀвеларин гьав авараглъи араб жоялдаса. Гьеб бугила гьалъул магӀна жо хӀинкъун вугил абураб жоха. Гьединан абунила Хадижатде аварагас, Хадижатица абуна цинги гьединангоха. Дуда гьедин ракӀалде ккоге мун абураб дувеха Аллагьас гьаги, БетӀергьан Аллагьас мун суризавизе гьечӀо. Дуе Аллагьас кумек гьабизе буго, гьединанго абуна мун, цинги гӀагарлъи дуца бухьинабула, дуца битӀараб бицуна, дуца захӀмалъи бугев чиясул гьеб захӀмалъи баччула, дуца цинги мискинав чиясе кумек гьабула. Гьединанго цо къварилъиялде ккарав чи, цо жого битӀуларев чиха, гъодинав чиясе дуца гьединго кумек гьабула, дуца гьоболасе гьоболлъи гьабула. Гьединан ана цинги гьевги вачун гьагъав Варакъат бину Навфал, гьагъасухъе, гъоло уже интигьан вугев, Хадижатил вац вукӀун гъосухъе уна, гъосдеги абула Хадижатица цо аварагас бицунеб жоялъухъе гӀенеккейилан. Бицуна, щибилаха дуда бихьараб? Бицуна аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, бицуна гьадинаб жо бихьанила. Варакъатица абула цинги: «Гьаза намус». Ай, гьадин чи гьеб дуе вахӀю босун вачӀа, гьев намус вуго. Цинги Муса аварагасухъе рещтӀара. Ай, Муса аварагас амма гъосде намусилан абулеб букӀун бугоха. Ай, Жабраил малаик гьев Муса аварагасухъе рещтӀун вачӀара, гьев вуго гьев. Гьанже гьас абулаго хадуб, жив цо хӀалада хутӀулевани, вукӀуневани, ай духъе уже, жив хӀалада вугевани, жив цо нахъеги чӀагоги хутӀулевани, абула гьас аварагасде, дуца Аллагьасе халкъ ахӀулеб мехалъ, дуца дин загьир гьабулеб мехалъха. Цинги жинца дуе квер бакъизе букӀине, цинги мун, цинги гьеб дурго къалмакъ къватӀиве гъолеб мехалъ. Гьеб мехалъ аварагас гӀажаиблъун абула, жив гьез къватӀиве щила гъезе вугев. Варакъатица абула, гьеб мун гӀадин вачӀарав чи, ай аварагха, бокьарав, жиндирго къалмакъ гъосде данде тушманлъи гьабуна, мун гъезе вуго къватӀиве. Гьанже гьаниб Варакъатица гьасде цоги бицуна, мун дуда гьереси гьунтӀизабизе вуго, дуда цинги мун палихъани абизе вуго, дуда гьереси бицун бичила абизе буго, гьениб щибниги жо данде гьединги щила жинде абизе бугебила абичӀо аварагас. Именно мун къватӀиве гъезе вугила дур къалмалъила абураб мехалъ гӀажаиблъун абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив къватӀиве щила гъезе вугев. Гьаниб бицунгуци гьеб бугила далил кутакалда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго ватӀан бокьи. Гьебги тун иналъе захӀмат гьабукӀиха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хасго цинги Аллагьасул хӀарамха Макка. Гъоб цебе гъоб жо абулеб мехалъ, дуда гьереси гьунтӀизабизе, ай, абичӀила аварагас, жинда гьереси щила гьунтӀизабизеги-ха. Гьелъ гъунилъе хадубги бачӀина гьаниб. Уже гьижра гьабунаб мехалъ нахъе вуссун, КагӀбаялдехун вуссун абураб. Мун гьаб Аллагьасе бищун бокьулеб, жинде бокьулебги ракь буго, гьаб къавмалъ дудаса жив къватӀиве гъолев вукӀинчӀани, жив гьаниса къватӀиве ине вукӀинчӀила абураха. Гьеб бугила гьелъул магӀна. Цоги буго гьаниб гъодинанав аварагас гьагъаб макьилъги гъоб Жабраил малаик вачӀинги гъоб довавги мас зодив гъов вихьарабги жоги бицараб мехалъги, гъоб Жабраилил абураб цӀар малаикасул гӀарабат лъалеб жо букӀинчӀо. Гъобго нилъеца цо-цо Шамалде БахӀирахъе битӀанилур кагъат. Хадижатца гьав Жабраилил абурав чияс гьасул гӀелмуго бугищила духъ. Гъосги абула, гьадин гьев вугила намус, Муса аварагасго рещтӀунев вукӀарав, ГӀараб чӀинкӀиллъиялда гӀаги лъицайила асул цӀар рехсолалги, хъанчиялалъи гьабулел гӀараб чӀинкӀиллъиялда рещтӀунев чи гурелъула, Жабраил малакила абунила, цӀехон бачӀанила, щибабха, чабарасде цӀехон бачӀанила гъужалас БахӀираца. Цинги жаваб битӀана Хадижатица, жиндир росас вугила гьедин рехсола, гьадилан гьев кигӀанха. Цинги абула гъосги БахӀирацаги гьев авараг вугилаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго чанго батӀа бакӀалъ гьединалго гьеб гӀелмуги чанхъи битӀула Хадижатица гьаб кагъат, гьадинаб гӀелму вугищила лъула. Гъозги цӀехола гьединанго, гӀараб чӀинкӀиллъиялда гӀаги щайила асул цӀар рехсолевха, хъанчиялалъи гьабулев. Гъодинанго цинги гьав аварагас бицунеб бугила, Аллагь, гьедин гъозги гьав вуго авараг, ахирзаманалъул гьев гьесда рещтӀунев, гьевги вуго Муса рокъове рещтӀун вукӀарав Жабраил малаикха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.